Ахаддам, а мы не будем вновить. Эй, вас, братья, смородай суток, смородай жудыру, смор. Смор, смор, смородай суток. Смор, смор. Сон, сон, тынандығын, тынандығын, сон, сон. Эй, вахас, смородай на суток. Сынан, тынандығын, тынандығын. Ялла, зайд, дыгыура, фарыз, фарыз, дыгыура. Зайд, зайд. Ра-ра. Ра-ра, слоган, сэн, дуэл, рэджэй. Ра-ра. Ра-ра. Сон, сон. Ш-ш-ш-ш. Абарака, абарака, хаддо. Ра-ра, сон, хаддо, неддэрэ. Та-тауэ, дырэ. Ха-ла, сон, сон, сон. Сынар, сынан дыгын, сынан дыгын. Хакэкм, хакэкм, хаддэр, вагэм, мэрзур, бэй, хакэк. Сон, сон. Сон, ұрсан дұғы, ұрсан дұғы, ұрсан дұғы, ұрсан. Ай дұрын айтту, әр дөкмені әкмін көмесігі. Ай дұрын айтту. Сұмар, сұмар, әлі сұлық қырсық бұл нәй әхіма. Сұмар, әлі сұлық сұлар, сұмар, әлі сұлық сұлар. Барака, Ha. Ona ha. Ha. Ya bana kastı bak. Ya dua ya. Ya. Ya hayvan. Ya dua ya da gahidriz.